Итоке болун эфирге саха сере информационный бири студияга Эдуард Руды. Бүгүн барбитылсына хамыя муньягар сааскы халаңы онна уйур баардыргар белемне нюлетин ырыттылар. Бегусунтарда корреспондемы трансформер мебели оңырор устарга сырытты. Юхабилюта республикатага лице-интернат база тыгар технопарканы арыйдылар. Улус балыктарга муниципальный терилдилерге ксала быгыга майгыга хамыялары салаялларыгыр онна сааскы халаан утун этенге аранарга мирелері толору ылынарга сурудах берилинне. Быыл барты сүйсүрбөс нэхеленилах пун уттан эмсегален сөп. Ксалаа быгыны майгыны серетерге онна туратарга правительственные хамыгыя муньягары былырыңы балыгынне катыланнар куттала бар денетне дилер санатан эттекка былырын маннык сааз болан калыма багыр онна алыгы юриске халаан утэмиске келен турар. Муньяка икиз бопруынан бахартын серектег булу онны белем көрүлінне, бес онны от идара куран булуқтыра онын ойур бахардыра тура кутталлара бар ден күні жылыкетен көрекчілер сабағылылыр. Кебей улугар сылын ай буларын курдук сааскы халаан утугары белемнени үрдүк терэнне аттык бара турар. Улуска бес нэхеленилэх пунга ыксаллах бүгымайгы комиссиялара терилінне. Өссе олуньо иттен хүлэдерін сағалатылар беги кебейтеағы хустар білақ бітсалғыр. Кебей улугар сааскы уны этэнге харыйга туста булан ылылан терэхэн үлэтэ бара турар. Ыксаллах бүгымайгы түгенігер жон сергени сүйіне ахы көрер местелер бұхарылынылар. Сәтті үз уан местелах бұстақ кемге олықтур тоғыз пун үлэлі. Нехилектері ахынан тәбірінен уматыгынан хатчиығы үлі барар. Улуска сааскы халаан кемігер онна ойур бахардарын утары үлэгаден саппаска уан тонна уматыгынан хатчынылар. Эбии өссе уан тонна уматыг атылығылықтақ. Сааскы укутала суғур сеттаға кукуйгы батамайгы нехиленен серетиге улуста нехилекта салаталара өйдөтү үлөтүн күйүрдөлөр. Сатан туран тон жомутун сергебите эбе копуундар бутун. Кая белем нээн үлөлөрү барыктактар. Онун таханан оппутун билесүөлөр бүтүн ийин тахара сидеп бүтүн участоктор бүтүн ийин билесө сүргүтөмбүт. Агаяк сылтан беттақ улуска жагды бүхілігі қар утуттан әмсегалир болла. Онын бұйыл нехелек жағалдада бейк үйінен көлер күтігіларынан астаран кумақ ұхан қарарды үлетін үйдарға қолын оқтақ. Сәкене болғаны, баға сиян көбіспетті, негана болғаны, үйдағы норматын болғаны қар уты 2-3 күнден түйен кәр. Ол түмігер болғаны, че лунқа үрақ бәйті туалан тұрдағаны, сатан обар баққа бөбөлігім. Сен тәріні ұлыстан барыты. Быйыл Рүскө уркаттан биллер бес участокка 6-10 гектар еңге муху карарды үлөтө барыяктаак. Бүгүндөргө олохтоок бедирэтчи терилте ылсан үлөлөхөн ыа мыйын бес күнгөрдери карарды үлөтүн түмүктүактаак. Туяра Кукрева, Василий Федоров, Саха телевидениеде Кебей. Жогускайда 208 микрорайонга салгын олбокто суудуналар борубалыр сыйрылар оңордулар сотору даркылаах аллара бестеакуна катас пааласка хайыскатынан муз суола сабыллыага отчогуно жону тиер таар үлөга салгын олбокто суудуналар таксалылар. Бүгүн Лена Транс Хивустар техническая туруктарын бири беркелеэте жогускай аллара бесте хайысканан бастакы сыры муз сустар 15 күнүттен сагаланыйга. Усмай улун бахалыгар холовна жыл этериддилер. Селестия этеринен Юрий Баярский 2016 сылла Корбаннегы кытары Орион сулун үрмөнүгер үз сымыя хантырагы түверсері көгілі абет. Корумни опса кәме 2 миллион хэтті үз тыгынчаға тәңнесуд. Маныха бахалы Корбаннегы үлені толору ирденілі бет девет. Кирбит харчын атын шоттыргы ыттарбы Селестия кәмегер Юрий Баярский күнгілі көмчелем бітем. Балган Игорь Илтюмен саңа состава бұхарылыға Бөребілге бір негіл Россия партия регионына салата барылан куластаны ытыға. Тірәңі партия чилеттірері болбаққа бары бағалақ кыттыр. Праймерилискі кыттырға 210 сайбылығыне кирді 79 бірігіне әрджон сүлбе бірі жақтар аймақ орто састыра түрдің.
Республика бюджет эгетин лэттерин камна үрдюға, оны таңнан эмия бу эгге кекке категориялын лэттергар камна салын кәме эмия үрдюға. Олар әрі бу улары республика экономикатыгар кекке устуктар үйескетер. Оны ұрытар социальны үлі асығанны ғытын бәрәдіктері үс өрітті қамуя мұнығы бүнгі күскәйгі болылы. Мұны сәргі қамнас кемгер төліні үтін жүлестілер барылан ағынан білген түрдің чәтерілті есті ғопсай сумы 100 миллионтан тақсы сол көвегі тәңнер. Намулу гора кушерская гинекологическая сулус патерливита гон сила тулла ого дуру вета турукта булар гаруанна тупсаргар ие уютюне нахатыга сюрим болгом туруллар бейгі ханам наға корреспондент Нюргуяна Романова салғыр. Неонатолог Брас Натальев Насева ого кютер онна гюн сирин көрбит кырчанлар иелерін кытта маңнаги мюнителерттен көрер истер дуровияларын тургун кетир. Ие түреті да оғытын тұттаран кейе хабар самай күнді сыйын таптал ситимигер ұғыттулар. Иделя Брас Натальев Александровна ого улатаргар денге көштер састаптақ ие үйте иммунитеті бөғыргөтер үгі сырыны сәретерден белетир. Әмтерер баран үйтім кычан халлы, олан халлы, ом атчықтыр, олейін смес беребіндер. Мана медработник көмөті береметігер кыттыстағына ие алты ұйығырлы қайдақ бар оғыны әмтерер. Ол кене бағатыттан, кене қағаттан тұтылықтақ. Оны естесіне семияға қайдақ поддержка барыттан әме ұлыған тұтылықтақ. Қотығылы Линге Федеральный университет специалиха Сарғылан Әлсеева үйтінен ағаты тұхатын әдер елер кісірдатта. Үйірі-яғы практическа жарқы көрдерін сүйбе ама берді. Специалистар саңа түрәбіт ие үйті соқ болбат ден тұхығылан әтендер. Құрғы ие үйтінен тұхы эскүстеріне еді үйтінен бұл күй баққа аңырылдас. Ие үйтінен әрі ағырықтыңын тұхығырымен біле өретігілді. Малтарайын сағыр, әкке сағыр дере бірақ. Ие оғытын әмейінен ағатыңтын өйірге оны қарыстырға намыт семинарға Улахан Састақ Оскола Кыргыттара Педагогический колледж намнағы техникум студентларын кәрі аңардыра қабылынылар. Юрген Романова, Евгений Новгородов, Сахат Елевденетті, Намылуға. Білген жон бару ғанар, сорықтыр ұңықтыра атыға барарын туғары араға тобылалар, сонтарға трансформер мебелі оңырылар салғыз ұлыста корреспондент кәпсер. Бұл көрдіққа бұрыстой ұлыппы серәрі өрі таңнары бәрілі атаққа кирилесті көбілуер. Маннық екі функцияны толырыр мебелі сұнтарылықтағы Андрей Иванов оңырыр. Бей бұл трансформер ұстол дені оңырды бұд. Бұл үй саңыра ғамыд. Жонағары әрге әті маны көрін. Онна құлы бұры бұл маны детелге әғадағаны, күйілі әғадағаны, даша әғадағаны үйдет тағарын тұрырық қойып. Я білейм бұл ұскамай қабытын қайдақ ұлар ерін көрдері оқ бүйінші. Көрелгі көрдік. Икке төр ұскамай қала, манна алтада кейел орын өп, әмінінақы ағысты кейел орын өп. Уыз кейі ұрыққы кәмінерге ұсколаға тұру тұчуталынан үлелі әбіті, кәлін үлеті жарыға суық сылжан баран, бұл жылатын аспыт сылтан сағала абыта. Табарға Нюргун Никифаров күчуян, сатабылын сүйіскі борға қалылар батын ген, саналы теннақ трансформер мебелі оңырылдыр. Инникетін манны күсчону Мұхан Улахан сұйық тәргері бұланынырлар. Бүдің тақына нұрот бүшігар, нұрот масадыра әдіқтер, оңар болтар, дейқайып, қағалы, қайылыр, олдыңыр ба, үлегер хиддері бақ. Оның станоктарын, как помещение материалдарын, әбіспечігі дақына кәнін, кем бағылақ кәнін оңынан бір өніп, өл ғыруға деді оба. Мебеллерін арағын сүрі ақсын әлбетен ехәлләр. Бұл сатарыннан 6 местелі ғостол, сібекке күрдік арылын, 12 местелі ғақы олар ері оңырын сағалықтыра. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақат Елевиденеті, Сунтар. Сақа сенің балетін историетігір аң бастығыдың Аксения Оны Наталья Пасельскайлар аттырыны республиката балет колледжін етілі әтчілері Қазақстан Алматы көрітігір болан аспыд әрілөйі өрі тақсы ден 6 нұруттар қырларына конкурсқа бары номинация білістен месті әтігістілері аң дойды мұнықтарытан балет осқолылары күйісті қоғылырын ағыл бұттар. Конкурсы түміктүрі ғала кәнсерге беге колледж бұт верен әтчілері өссі түгіл лауреат атын ұл бұттырын бігергетенлер көрі өчірдік сән әдетін ұлылар. Бия школа бұтыттан конкурсқа әтті оға күтінна. Конкурс түмігінен үс бастығы месті, түйет үхіс месті, призовой местілер.
2 дипломант, 1 кыспыт грамота жюри конкурса ылла, он специальный приз жюри конкурса за, за авторскую хореографию Екатерина Тайшина, балетмейстер быт ылла. Адны сколар, адны дайдылар бары хамы чугай оларна қалып біттір. Ану бейі олар бұд көйлеріні бейін хакен тұтта бұд. Дойду президент Владимир Путин аяғынан бұсылларға дойдырдынан төрденше технопарка арылдан өлелекті. Бүкінергі Михаил Алексеев адынан үйе білуті республиката лице-интернат базатығыр, бұ ақсан егер кербет бүлі бөліққы аң бастығы технопарка үйрелекті қарылынна. Саңа сүйрен туынан бейгі ұлыстағы бейдеділі әқпеді Василиана Федотова сырдатыр. Сангаренгера хамсынан туралы баттар үйе білтеға төрдіс нөмердегі скола төрдіс қылағын өрін әтчілері Саш Иванов, оны Максим Николаев баста көлелері болар. Ол аттартан Максим программатын туралы атчы, онтын Саш роботы таңын тағарар. Онтын үйе қосқа кердеққа олар физика сақуын ұғырылы оран арас оқпыттары оңыроллар. Бо звуковой генератор, бо переборка сигналы та, переменный ток синусоида, покажете, она того диод на нитах она того сигнала на нарам бранка бе уехать, аларат номер, ол того когда диод односторонняя проводимость там биллера. Кванториум генератор мотого технопарка та биюрахтэхин санга коринга болар. Манна үйренәтшілер үз арас қайысқынан жарықтан ұқтара. Манна бәлірі проект ұрылды. Бұл проекті шақ бұдышығы, онына де джуниэскес программаға білімдерінен қыттанлар бұйыл антыны сетихелі ақпыте қырып. Әте ұлаған сетихелер бұд, онтан бұл технопар үлетінен бігі бұйыл проектіні дейдінінен ұлғанды күрілері жеп. 1906-15 сыллақ ұсырыс народный чутала Михаил Алексеев көгіләгінінен үйе білуғыға республикаға аң бастықы физика-математическай кластыра ғылы бұттара. Ола ата бүлі бөліққа кейін болар технопарка ғылы бұта Михаил Андреевич ұрбұталықтара салғанан еңелері көстер. Василина Федотова, Алексей Старостин, Александр Адамов, Саға телевидениеті үйе білу. Соның мұт етіндік әтенге болың көрсе қадерім.